sedekoh ni, sedekoh jariah ni, dio panggil sedekoh manfaat tu. Buke sedekoh dale bentuk duit bendo dok. Kalu heboh tu wi duit, habih duit tu. Tapi wakaf ni, dio sedekoh manfaat tu lebih banyok. Duit kurung taruh di situ, tak gi kano lah duit tu. Nah, kalu sah duk atah tanoh pun duk atah tanoh lah. Kalu sah duk atah bare pun atah bare lah. Supayo bendo-bendo seperti itu tu tidok jadi punoh dan hasil yang berkekale, selamo mano hasil tu duk berjale, selamo itulah pahalo duk berjale masuk kepado ore wak tubik duit, walau beratuh-ratuh taun. Nah, ya di Nabi sallallahu alaihi wasallam, pahalo duk kelik Nabi pakari lagi, ya wakaf tujuh te kebun tu. Sayyidina Usman wakaf Telago Rumah tu, sapa hari ni ore duk buko bank, duk dale bank duit hasil Telago Rumah, tane pahong-pahong tama, nah, di tepi Telago Rumah tu, sapa hari ni duk buleh paka, 1400 taun tu.